Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar muslimah semuanya? Saya harap semuanya dalam keadaan yang sihat walafiat, kan? Dalam keadaan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah pada malam ini sekali lagi kita berpeluang untuk bertemu di ruangan di mana kita ni? FB ya, di ruangan FB Masjid Al-Khair. Okey, untuk perbincangan kita yang seterusnya dalam kuliah kita yang baru. Okey, dalam kuliah kita yang baru. Jadi pada malam ini kita akan berkongsi berkenaan dengan zikir dan doa yang kedua yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada kita. Apakah doa itu? Okey, apakah doa itu? Baik, doa ini saya namakan ia sebagai doa menghadapi ujian kehidupan. Doa ketika kita berhadapan dengan ujian dalam kehidupan kita. Apakah doa yang boleh kita baca ketika ada banyak perkara yang mengganggu kehidupan kita ataupun yang memberikan yang kita panggil ia sebagai satu ujian dan cabaran dalam kehidupan kita? Ada satu doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, ada satu doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doanya ialah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Saya dah letakkan dalam bahasa Ruminya ya di situ. Di bawah itu kan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tertinggal n depan tu. Inna lillahi. Jadi kalau lihat dulu bahasa Arabnya bagaimana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Doa ini berdasarkan daripada satu peristiwa yang berlaku. Okay. Satu peristiwa yang berlaku kepada salah seorang isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapakah beliau? Sebab jangan lupa ya muslimah, setiap doa yang saya kongsikan ataupun setiap zikir dan doa yang saya kongsikan dalam pengajian kita setiap hari Rabu inilah berkenaan dengan doa yang mana diriwayatkan di kalangan isteri Nabi SAW ataupun di kalangan sahabiat, iaitu wanita-wanita yang hidup pada zaman Nabi SAW. Jadi doa ini, doa ini adalah antaranya yang diriwayatkan ataupun yang dibaca oleh salah seorang isteri Nabi SAW, iaitu Ummu Salamah. Ummu Salamah radhiyallahu anha yang merupakan isteri Nabi SAW. Dalam hadis ini, Ummu Salamah radhiyallahu anha yang merupakan isteri kepada Nabi SAW, beliau berkata, aku mendengar Nabi SAW bersabda. Apa sabda Nabi SAW muslimah? Okey, di sini ada sebuah sabda daripada Nabi SAW yang mana Nabi SAW sampaikan, ma min abdin tusibuhu musibatun fayaqul inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha.
illa ajarahu Allahu fi musibatihi wa akhlafa lahu khairan minha. Dan maksud daripada hadis ini ialah Nabi SAW bersabda, tidaklah seorang mukmin ditimpa dengan musibah lalu dia membaca apa yang telah diperintahkan oleh Allah, iaitu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Maksudnya, sesungguhnya kami adalah milik Allah dan akan kembali kepada Allah. Ya Allah, berilah saya pahala atas musibah, iaitu ujian ini, dan gantikanlah bagi saya dengan sesuatu yang lebih baik daripadanya. Apa kata Nabi? Seorang mukmin yang ditimpa dengan musibah, lalu dia membaca doa ini, Nabi SAW mengatakan, tidaklah melainkan Allah memberikan kepada dia dengan pahala di atas musibahnya, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala juga akan gantikan kepada dia dengan ganti yang lebih baik. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi Ummu Salamah radhiyallahu anha menceritakan dalam hadis ini. Apa kata Ummu Salamah? Ummu Salamah mengatakan ketika Abu Salamah meninggal dunia, dan pada masa itu aku ingat apa yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya beliau ingat apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Dan kemudian aku pun membacanya. Ummu Salamah baca doa ini ketika Abu Salamah meninggal dunia. Maknanya begini muslimah, sebelum Ummu Salamah beliau bernikah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau pernah bernikah dengan Abu Salamah radhiyallahu an, yang merupakan salah seorang di kalangan sahabat Nabi SAW. Kemudian ketika suaminya meninggal dunia, Ummu Salamah radhiyallahu anha, beliau membaca doa ini. Dan apa kata Ummu Salamah? Allah Subhanahu wa Ta'ala seterusnya menggantikan kepada aku dengan seseorang yang lebih baik daripada Abu Salamah. Siapa? Iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala menikahkan aku dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana pada masa itu ya muslimah, ketika Abu Salamah radhiyallahu anhu meninggal dunia, Ummu Salamah kata apa? Mana nak cari lelaki yang sebaik Abu Salamah? Mana nak cari? Kerana bagi dia tidak ada lelaki yang lebih baik daripada Abu Salamah. Tapi kemudiannya dia pun teringat dengan doa yang Nabi SAW ajarkan itu tadi. Lalu dia pun membaca dan akhirnya Allah buktikan kepada dia ada lelaki yang lebih baik daripada suaminya yang telah meninggal dunia itu, iaitu Nabi SAW. Okey, tapi kena ingat ya, jangan salah faham pula muslimah. Doa ini bukan doa untuk kita cari suami baru. Kan? Saya bimbang ada orang fikir sedemikian. Sebab dulu pernah saya kongsikan hadis ini ataupun doa ini di dalam satu kuliah. Okey, dalam satu kuliah. Kemudian lepas kita kongsikan, lepas kita bincangkan hadis ini, ada seorang jemaah inilah, jemaah muslimah kita ni, dia pun kata kepada saya, dia kata dalam kelas dia kata begini, Ustazah, kalau suami saya meninggal, saya tak nak baca doa ni. Saya nak suami saya satu je. Macam gitu sekali kata. Masya Allah. Cik tu kan, saya nak suami saya satu je, Ustazah. Saya tak nak suami lain. Okey, begini ya. Doa ini, walaupun kesnya tadi kan, Ummu Salamah radhiyallahu anha, beliau baca doa itu tadi. Apa tadi beliau baca? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Dia baca doa itu yang mana pada masa tersebut suaminya meninggal dunia. Saya nak tanya ni muslimah, bila ada orang meninggal dunia, bukankah itu ujian dalam kehidupan kita? Betul tak? Ia merupakan satu bentuk musibah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bukankah baik bila baca doa itu tadi kan,
untuk menguatkan jiwa, untuk memberikan satu kekuatan, minta kepada Allah agar berikan pahala di atas kesabaran pada sesuatu yang kita hilang tu tadi. Jadi salah ke baca doa itu? Tak salah. Bahkan itulah yang diajarkan oleh Nabi SAW. Maknanya, bila Nabi kata apa? Tadi kan dalam hadis kita tadi. Apa kata Nabi dalam hadis kita? Tadi, Nabi sebutkan begini. Kan, dalam hadis ini. Ma min abdin tusibuhu musibah. Maknanya, mana-mana di kalangan seorang mukmin, seorang hamba yang ditimpa dengan musibah. Iaitu, musibah ni maknanya tak semestinya suami kita meninggal dunia barulah kita baca doa ini. Bukan begitu. Okey? Maknanya di sini apa-apa sajalah musibah kan yang kita rasa ujian dalam kehidupan kita, hilang pekerjaan, itu musibah sebenarnya. Anak kita meninggal dunia, itu musibah. Ibu bapa kita meninggal dunia. Dan ia bukan hanya kita tujukan ataupun kita khaskan untuk orang meninggal. Bukan itu sahaja. Tetapi apa-apa saja bentuk ujian dalam kehidupan kita. Contohnya sekarang kan, kita sedang berhadapan dengan ujian apa? COVID-19. Ini ujian. Dalam keadaan kita berhadapan dengan COVID-19 ini, mungkin ada antara kita yang hilang pekerjaan. Mungkin ada antara kita yang dari sudut pendapatannya kurang. Ada perkara-perkara yang menjejaskan kehidupan kita. Mungkin ada yang sakit dan sebagainya. Kita boleh baca doa ini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Kita ucapkan dengan ucapan istirja', iaitu kita kembalikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita lihat dari sudut maksudnya di sini kan, doa ini kita kata kepada Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami adalah milik Allah dan akan kembali kepada Allah. Ya Allah, berilah kepada aku pahala atas musibah, iaitu ujian ini. Maknanya, apa jua ujian yang Allah Subhanahu wa Ta'ala timpakan ke atas diri kita, tidak kira ujian yang bagaimana sekalipun, maka seharusnya ketika kita berhadapan dengan ujian itu, kita doa kepada Allah, minta kekuatan. Bahkan bukan setakat minta kekuatan, kita minta kepada Allah agar Allah berikan pahala kepada kita, kerana kita sabar dengan ujian yang Allah berikan kepada kita. Dalam masa yang sama, kita minta kepada Allah agar Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ganti yang lebih baik di atas apa yang telah kita hilang tu tadi. Dan tak semestinya hilang dari sudut orang yang kita sayang. Sebab begini, ini saya nak masuk kepada soalan yang berikutnya kan. Maknanya di sini, ramai antara kita yang faham bila kita baca inna lillah, macam tadi kan doanya, Nabi SAW kata apa? Mana-mana hamba, mana-mana orang mukmin yang ditimpakan kepadanya dengan musibah, kemudian dia ucap apa? Ucapan istirja', yakni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ramai antara kita, ya muslimah, ramai antara kita yang faham, bila baca inna lillah ni, orang meninggal. Okay, bila baca inna lillah ni, ada orang, saudara mara kita meninggal dan sebagainya, baru ucap inna lillah. Tidak, bukan begitu. Ungkapan kata inna lillah ataupun doa kita ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sebenarnya adalah doa kita berhadapan dengan ujian dalam kehidupan, yang membuktikan bahawasanya kita sedar setiap apa yang kita ada di sekeliling kita ini adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita adalah milik Allah. Apa yang ada di sekeliling kita adalah milik Allah. Bila sekiranya ianya diambil kembali, kembalikan ia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu tak salah. Kalau kita kan ada orang yang jatuh, ada orang yang jatuh, kemudian kita
kita pun kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada orang kehilangan kereta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita kehilangan kasut kita di masjid kan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, boleh sahaja, tidak menjadi masalah. Jadi begini ya, saya nak pesan begini, kalau kita ditimpa dengan musibah yang bukan tentang kematian, ada di kalangan kawan kita yang ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita janganlah marah. Dan kita janganlah marah. Ada orang marah, ada orang kata apa, kau ni selisih malaikat 44 panjang umur aku. Tak tahulah mana daripada dapat perkataan selisih malaikat 44 tu kan. Ni ayat orang Melayu kita ni lah. Panjang umur aku lagi ni, kau ni apa. Kita pun marah. Kerana apa? Kita ingatkan orang itu doa sesuatu berkenaan dengan kematian. Tapi kalau kita faham berkenaan dengan apa yang Nabi SAW sampaikan itu tadi, okey, kita akan dapati bahawasanya doa ini dibaca bukan kerana semata-mata bila berlakunya kematian, tetapi kita baca doa ini bila kita berhadapan dengan ujian dalam kehidupan kita. So saya harap perkara itu jelas. Okay, jadi jangan salah faham tentang doa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan kenapa saya kata sedemikian? Hal ini juga dikuatkan dalam Al-Quranul Karim. Ya, muslimah, dalam Al-Quranul Karim pada surah Al-Baqarah pada ayat 155 hingga 157, apa kata Allah Subhanahu wa taala? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala nabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Dan sungguh akan kami berikan cobaan, ujian kepada kamu. Mak di sini Allah kata apa? Allah akan berikan kepada kita dengan ujian, dengan cobaan dalam kehidupan kita ini. Daripada sudut apa? Minal khawfi wal ju'i, dengan ketakutan, dengan kelaparan, wa naqsim minal amwal, dengan sesuatu yang kita panggil sebagai kekurangan dari sudut harta kita, wal anfus, dan juga jiwa. Ini boleh kita sebut sebagai kematian. Wath thamarat, iaitu dari sudut buah-buahan, boleh kita artikan dari sudut makanan. Dan apa kata Allah dalam ayat ini? Wa basyiris sabirin, berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Allah Subhanahu wa taala kata apa, muslimah? Allah akan uji kita dalam kehidupan kita ini dari sudut ketakutan. Dalam hidup kita ada banyak perkara yang kita takutkan. Itu adalah ujian. Itu adalah ujian. Kan? Itu adalah ujian. Kemudian Allah kata Allah akan uji dari sudut kelaparan, dari sudut kekurangan harta, kekurangan nyawa, dari sudut kekurangan makanan. Tetapi di akhir ayat 155, Allah kata wabasyiris sabirin, berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Siapa orang yang sabar? Di sini Allah sambung pada ayat yang berikutnya. Allah beritahu kepada kita, Allah jelaskan kepada kita, orang yang sabar allazina idza asabathum musibah, yang mana bila mereka Allah timpakan kepada mereka dengan ujian, dengan musibah itu tadi, tidak kira sama ada sudut kehilangan nyawa, kehilangan dari sudut pekerjaan, kehilangan daripada sudut mata pencarian, kita ni rasa takut dengan kesihatan kita contohnya, kan? Apa jualah bentuk ujian yang berlaku dalam kehidupan kita. Allah suruh berikan berita gembira kepada orang-orang yang sabar, iaitu yang mana bila dia ditimpa dengan ujian, dia ucap apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukti sekali lagi bahawasanya ungkapan ataupun doa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bukan hanya kita ucapkan ketika berlakunya kematian. Tapi Allah juga tegaskan dalam ayat ini, dalam surah Al-Baqarah ayat 155 hingga 157, ungkapan kata ini adalah ungkapan kata apa ataupun doa yang diucapkan oleh orang-orang yang sabar ketika dia Allah berikan kepadanya dengan ujian.
Orang yang Allah berikan kepada mereka dengan ujian, mereka ucapkan dengan doa itu tadi kan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu kita nak kuatkan lagi doa tersebut, kita sambung dengan doa yang Nabi SAW ajarkan itu tadi, yang mana Ummu Salamah radhiyallahu anha praktikkan dalam kehidupan dia. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah, kau berikanlah pahala atas musibahku dan kau berikanlah kepadaku ganti yang lebih baik. Allah kata dalam ayat ini, Allah beritahu kepada kita, orang-orang yang ditimpa dengan musibah lalu mereka membaca doa ini, ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka itulah yang mendapat keberkahan yang sempurna dan rahmat dari Rabb-Nya, dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. Mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. Kita ni muslimah, bila kita dalam keadaan yang susah, kita dalam keadaan yang sukar, sebab itu penting kita angkat tangan kita doa kepada Allah. Saya nak ambil kisah Ummu Salamah yang baca doa tu tadi. Ummu Salamah ketika dia kematian suaminya, ada sesuatu perasaan yang begitu berat sekali dalam diri dia. Kerana apa? Kasihnya yang begitu mendalam kepada Abu Salamah radhiyallahu anhu. Sebab itu hingga dia kata apa? Tidak ada lelaki lain yang boleh menggantikan tempat Abu Salamah. Kerana apa? Kasihnya yang begitu besar terhadap suaminya. Terus terang saya tanya ni di sini, senang ke tidak kita nak berhadapan dengan satu kematian yang mana yang meninggal dunia itu adalah suami kita? Muslimah yang kehilangan suami, muslimah yang pernah merasai kematian suaminya, dia akan faham apa yang saya pertanyakan itu tadi. Maknanya bukan mudah, bukan senang kita nak menghadapi semua itu. Ataupun saya nak tanya di sini, senang tak kita kalau kita nak berhadapan dengan kematian anak? Tak. Dia bukan perkara yang mudah. Sebab itu adalah ujian dalam kehidupan kita. Ataupun kita kehilangan pekerjaan, kan? Kita kehilangan mata pencarian. Mungkin ada orang dengki kepada kita, ada orang sihirkan kita contohnya. Ini adalah ujian-ujian dalam kehidupan kita yang sukar untuk kita hadapi. Tapi kena ingat muslimah, saat kita berhadapan dengan ujian-ujian itu tadi, lalu kita doa kepada Allah, kita kembalikan semuanya kepada Allah, ia adalah bukti keimanan kita kepada Allah. Bahkan bukti bahawasanya kita adalah seorang muslimah yang sabar dengan kehidupan kita. Kita tahu bahawasanya apa yang Allah Subhanahu Wa Taala timpakan dalam hidup kita, ia merupakan sesuatu ruang dan peluang untuk kita mengumpul pahala. Sebab itu kita minta kepada Allah. Dan jangan lupa, kalau kita rujuk dalam ayat ini, Allah janji kepada orang-orang yang sabar, yang mana ketika Allah uji mereka dengan ujian yang betul-betul menyesatkan jiwa mereka, dengan ujian yang mereka rasa tak mampu untuk berdiri, tak mampu untuk berjalan, tak mampu untuk berhadapan dengan hari esok, namun mereka cekalkan hidup mereka, mereka cekalkan hati mereka untuk menghadapi semua ujian itu tadi dengan doa kepada Allah, dengan mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kata orang-orang itu kan, Allah berikan kepada mereka dengan keberkahan yang sempurna, Allah berikan kepada mereka dengan rahmat, iaitu kasih sayang Allah, dan Allah berikan kepada mereka dengan petunjuk. Maksud petunjuk ni apa muslimah? Maknanya Allah berikan kepada kita dengan jalan bagaimana untuk kita berhadapan dengan ujian itu. Sebab itu ya, penting kita berdoa kepada Allah muslimah. Kita sedar
bahawasanya setiap apa yang kita miliki ini adalah milik Allah. Dan Allah boleh ambil bila-bila masa Allah nak ambil. Kekayaan kita, kecantikan kita, harta benda kita, orang-orang yang kita sayang yang ada di sekeliling kita, kesihatan kita, nyawa kita, itu semua adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu bila Allah ambil salah satu daripada nikmat tersebut, kita doa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukti kita ni hanyalah sebagai seorang hamba dan kita serahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu penting bila kita doa kepada Allah kan, kita minta kepada Allah supaya Allah berikan pahala di atas kesabaran kita. Kerana orang yang ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ketika dia berhadapan dengan musibah, dia adalah orang yang sabar. Dan orang yang sabar memang berhak untuk mendapat pahala Allah. Namun kita minta kepada Allah sekali lagi, ya Allah berikanlah pahala untuk aku di atas musibah aku ini. Dan kita minta kepada Allah, apa yang kita hilang itu tadi, moga-moga Allah berikan ganti dengan ganti yang lebih baik. Ganti yang lebih baik ni dia tak semestinya dengan ganti yang sama ya muslimah. Jangan lupa itu. Tak semestinya kita kehilangan suami, Allah akan ganti kita dengan suami. Sebab tu tak salah kalau kita ni kehilangan kematian suami, kita baca doa tu tadi. Kita minta Allah gantikan dengan yang lain, tak semestinya Allah akan gantikan kepada kita dengan bentuk berikan suami baru kepada kita. Bukan begitu. Maknanya Allah boleh berikan ganti yang lain daripada sudut yang lain juga. Kesihatan kita, rezeki, kebahagiaan, ketenangan jiwa, itu adalah sesuatu ganti juga. Ganti yang lain, ganti yang lebih baik. Tapi kalau Allah nak berikan kepada kita dengan suami yang baru sebagai ganti, Alhamdulillah juga kan? Alhamdulillah juga. Maknanya masing-masing rezeki yang Allah berikan, ganti yang bagaimana Allah nak berikan itu terpulang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sebagai hamba, tugas kita, bila Allah Subhanahu wa ta'ala uji kita dengan ujian-ujian dalam kehidupan kita, tak kira apa bentuk pun ujian itu tadi, kuatkan hati kita ini. Doa kepada Allah dengan sebanyak-banyaknya. Minta kepada Allah. Kan, ucapkan doa itu dengan penuh keyakinan. Supaya kita ni Allah berikan dengan sesuatu yang lebih baik. Sebab itu bila kita Allah uji, jaga lidah kita ini muslimah. Jangan ucap-ucapan yang tidak baik, kan? Jangan mempersoalkan takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa mesti saya? Kenapa bukan orang lain? Kita salahkan orang lain. Kita salahkan sebab dialah orang ni mati, sebab dialah saya hilang kerja, sebab itu, sebab ini. Sudahlah kita. Kalau kita belajar untuk jadi seorang muslimah yang ucapkan perkataan yang baik-baik, ketika Allah uji kita, Allah kata apa? Akan diberikan petunjuk kepada orang itu. Sebab itu bila kita ni ada ujian dalam hidup, ada musibah dalam hidup kita, kita angkat tangan kita, doa kepada Allah, minta kepada Allah kekuatan jiwa tu tadi kan. Kita yakin bahawasanya apa yang kita hilang ini pasti ada hikmahnya. Pasti di sana ada sesuatu yang baik kan. Antaranya kita minta supaya Allah Subhanahu wa ta'ala berikan pahala kepada diri kita. Itu adalah sesuatu yang baik. Dan jangan lupa, orang yang sabar, Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada dia dengan syurga. Bukankah itu satu perkara yang baik? Cuma ramai antara kita yang lupa. Ramai antara kita yang bila Allah uji dengan satu ujian, tak kira apa pun bentuk ujian yang Allah berikan kepada dia, mulalah dia jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedangkan ujian yang Allah berikan kepada kita sebenarnya merupakan peluang untuk kita lebih dekat dengan Allah. Sebab itu Nabi ajarkan kepada kita dengan doa ini. Supaya apa? Kita sedar kita adalah hamba, kita perlukan Allah muslimah.
dalam hidup kita ini, kita perlukan Allah. Lebih-lebih lagi dalam keadaan kita ditimpa dengan ujian dan musibah dalam kehidupan kita. Kita tak boleh hidup sendiri dan uruskan semua urusan kita sendiri tanpa Allah. Kita perlukan Allah dalam kehidupan kita. Sebab itu ujian-ujian yang Allah berikan kepada kita, jangan kita pandang ia dengan sebelah mata. Lalu kita kata ini adalah menyusahkan hidup saya. Jangan kata sedemikian. Sebenarnya kadang-kalanya saya nak kata begini, ujian yang Allah berikan kepada kita, Allah ingin ingatkan kepada kita bahawasanya kita dah lama jauh daripada Allah. Dan Allah nak kita dekat dengan Dia. Sebab itu kembalikan diri kita kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, itu tadi ucapannya. Sebagai bukti kita hamba, dan kita adalah hamba yang sabar di atas apa yang Allah Subhanahu wa taala uji itu tadi. Dan Nabi SAW dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi SAW ada menyebutkan tentang ciri-ciri seorang hamba yang beriman kepada Allah. Nabi puji orang yang beriman kan dengan ciri-ciri ini. Itu apa kata Nabi? Nabi kata gini, berkenaan dengan orang yang beriman, kemudian mereka ni Nabi kata amat menakjubkan diri mereka. Okey, amat menakjubkan sekali orang yang beriman ini. Tu Nabi kata ajaban li amril mu'min. Amat menakjubkan bagi diri orang yang beriman. Okey, di sini saya cuma dapat nyatakan di hadapannya sahajalah. Yang penting hadis ini hadis riwayat Imam Muslim. Nabi sebutkan dalam hadis ini sebagai satu bentuk pesanan kepada kita, ya, muslimah. Nabi kata apa? Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair. Amat menakjubkan bagi diri seorang mukmin. Kerana apa? Semua perkara dalam hidupnya adalah baik. Kenapa Nabi kata baik, muslimah? Okey, kenapa Nabi kata baik? Kerana begini, Nabi jelaskan dalam hadis itu. Nabi sebutkan begini. Walaysa zaka li ahadin illa lil mu'min. Dan kebaikan itu tidaklah berlaku melainkan bagi diri orang yang beriman kepada Allah. Kerana apa? Pertama, in asabathu sarra'u syakara fakana khairan lah. Orang yang beriman kepada Allah, segala urusannya adalah baik. Kerana bila pertama Allah berikan kepada dia dengan hal-hal yang menggembirakan hatinya, iaitu sarra', perkara yang menggembirakan hatinya, yang buatkan dia rasa bahagia, yang buat dia rasa happy dalam hidup dia, maka dia adalah orang yang bersyukur kepada Allah. Syakara fakana khairan lah. Itu adalah baik untuk dia. Kerana orang yang bersyukur, Allah berikan kepadanya dengan pahala. Di satu sudut yang lain, Nabi sebutkan dalam hadis ini, wa in asabathu darra, tetapi orang mukmin, diri dia itu amat menakjubkan sekali. Bila Allah timpakan kepada dia dengan musibah, darra ini maksudnya ialah perkara-perkara yang memudaratkan dia. Perkara yang kita tak suka, muslimah. Perkara yang buat kita rasa sedih. Perkara yang mengalirkan air mata kita. Ini disebut sebagai darra oleh Nabi. Tetapi orang yang beriman kepada Allah, di saat dia Allah timpakan kepada dia dengan perkara-perkara yang menyedihkan hati dia, Nabi kata dia adalah orang yang sabar. Dia adalah orang yang bersabar. Fakana khairan lah. Maka itu adalah baik untuk diri dia. Itu adalah baik untuk diri dia. Sebab itu tak rugi, muslimah, dalam kehidupan kita ini
bila kita belajar untuk jadi orang yang sabar. Lebih-lebih lagi ketika kita berhadapan dengan pelbagai macam ujian dalam kehidupan kita. Setiap daripada diri kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah tetapkan ujian masing-masing. Dalam kehidupan saya juga ada ujian. Okey? Anda juga ada ujian dalam kehidupan anda. Kita semua takkan terlepas daripada ujian dalam hidup kita. Tetapi Allah juga janjikan dengan sesuatu yang lebih indah untuk kita. Saat kita berhadapan dengan ujian-ujian itu tadi, jiwa kita resah, hati kita gelisah, kan? Kita terasa tak tenang. Air mata kita mengalir kerana berhadapan dengan ujian yang begitu menyesakkan jiwa dan raga kita. Tapi Allah kata, untuk orang yang bersabar, untuk orang yang mana dia mampu mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dikuatkan lagi dengan doa yang Nabi ajarkan. Apa dia doa tadi? Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah, kau gantikan, kau berikanlah pahala di atas musibahku, dan kau gantikanlah ia dengan yang lebih baik. Kita minta kepada Allah dengan doa yang sedemikian. Maka untuk orang yang begini, Allah janjikan kepada mereka dengan rahmat dan kasih sayang Allah. Allah berikan kepada mereka dengan petunjuk. Dan yang paling penting dan yang paling berharga yang akan Allah berikan untuk orang yang sabar ialah syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka atas dasar itu, letakkan kesabaran kita di tempat yang pertama sekali ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji kita dengan satu ujian dalam kehidupan kita, supaya kita tidak jadi orang yang rugi, bahkan kita akan menjadi insan yang menang. Menang kerana apa? Kerana kita mampu mengendalikan jiwa dan rasa kita agar ia berada di landasan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey muslimah, itu sahaja perbincangan kita pada malam ini. Mudah-mudahan ia memberikan manfaat kepada semuanya. Ingat doa kita tadi, kan? Doa kita yang kedua yang saya kongsikan untuk kita amalkan sepanjang kehidupan kita. Saya tutup kuliah kita pada malam ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.